Ellara dreymdi að eiga besta bakaríið í öllu þorpinu. Litla sölubásinn hennar á iðandi markaðnum var alltaf fullur af yndislegum ilmum, en gómsætu kræsingarnar hennar drógu sjaldan að sér mikinn mannfjölda. Hún horfði á aðra bakara, en básar þeirra flóðu alltaf af viðskiptavinum sem voru fúsir í glæsilegar, litríkar kökur og flókin sætabrauð. Kannski þarf ég að baka eins og þeir, hugsaði hún sorgmædd, á meðan hún fylgdist með fólki dástaháum sköpunarverkum skreyttum með ætum blómum og glitrandi glitri. Hún eyddi ótal klukkustundum í að reyna að líkja eftir flóknum hönnun þeirra, með fínlegri kremmi og björtum stráningum. Þrátt fyrir allar hennar tilraunir var hjarta hennar ekki sannarleika í því og kökurnar hennar litu oft út fyrir að vera valtandi, sóðalegar og hreinskilnislega, svolítið þreyttar. Þetta er ekki ég, sagði hún einu kvöldi, starrandi á sérstaklega dapurlega 3 hæða köku. Gamli Leo, góður og vitur fastakútni, keypti oft einfalt, sveitalegt heilveiti brauð hennar og virtist alltaf taka eftir skapi hennar. Hann nálgaðist sölubás hennar með mildum brosi. Hvað er svona djúpt að angra þig, unga bakarastúlka? Spurði Leo hljóðlega, augu hans glitrandi af skilningi. Ellara hellti úr hjarta sínu og útskýrði vonbrigði sín. Flottu kökurnar mínar eru bara ekki vinsælar og ég get einfaldlega ekki látið þær líta eins fullkomnar út og hjá öðrum, sama hversu mikið ég reyni. Leo hlustaði þolinmóður, kinkaði hægt kolli. En Ellara, spurði hann, rödd hans full af hlýju, hvað elskar þú sannarlega að baka mest af öllu þínu hjarta? Hann bendi á körfu af einfalda, stökka brauðinu hennar. Þetta, játaði hún, gamla uppskrift ömmu minnar af matmiklu, heiðarlegu brauði. En það virðist of einfalt og venjulegt fyrir stórt bakari. Bros Leo víkaði. Einfaldleiki, þegar hann er gerður með sanna ást og færni, er aldrei venjulegur, hann er óvenjulegur, ráðlagði hann vitulega. Sannur hæfileiki þinn og besta vinnan þín mun alltaf koma frá sanna sjálfu þínu, frá þínum eigin einstaka snertingu og ástríðu. Ellara hugleiti orðans lengi, sannleikurinn í þeim settist út í hjarta hennar. Hún ákvað að treysta sínum eigin innsæi, jafnvel þótt það þýddi að taka áhættu. Strax næsta morgun leit sölubás Elluru alveg öðruvísi út. Farinn var allur erfiðleikinn, þreyttu fínu kökurnar sem hún hafði þingað sig til að búa til. Í staðinn, hátt staplað í körfum voru gilt brauð af sveitalegu brauði ömmu hennar, en lokkandi ilmur þeirra fyllti ferska morgunloftið og dróa sér forvitnar augnaráð. Gangandi vegfarendur stönsuðu, svolítið ringlaðir yfir einfaldri en huggulegri sýningunni. Ung kona, sem upphaflega var á leið að öðrum bás, gekk framhjá, en stoppaði svo skyndilega, dregin af ómótstæðilegum, huggandi ilmi. Hvaða dásamlega, heiðarlega ilm er þetta? Spurði hún og tók djúp, þakklátt andardrátt. Það er sanna, heimabakaða brauðið hennar ömmu minnar, svaraði Ellara, rödd hennar skýrari og öruggari en hún hafði verið í margar vikur, full af mývindinni stolti. Konan keypti stórt brauð, sneri síðan strax aftur fyrir annað, ákaft að deila því. Fljótlega fylgdu aðrir þorpsbúar í kjölfarið, forvitnir einstakt tilboð og vaxandi röð. Þeir smökkuðu brauðið og voru algerlega undrandi yfir næringaríku bragðinu, fullkomnu stökku skorpunni og undarlega mjúkri áferðinni. Þetta er ekki bara brauð, hrópaði einn ánægður viðskiptavinur, þetta er bragð af hreinu hefð og sanna huggun, eins og hlýtt faðmlag. Ellara seldi upp hvert einasta brauð fyrir hádegi, athyglisvert afrek sem aldrei hafði gerst með flóknum kökum hennar. Hjarta hennar bólgaði af gríðarlegri gleði og djúpri ánægju, ekki aðeins vegna árangursríkrar sölu, heldur vegna djúprar gleði þess að vera sannarleika hún sjálf og deila sinni sönnu ástríðu. Hún áttaði sig á því að reyna að líkja eftir öðrum og þykjast vera einhver annar hafði aðeins haldið aftur af henni frá sanna árangri hennar. Kraftur sannleikans fólst í því að tilenga sér sinn eigin einstaka baksturstíl, djústæða ástríðu sína og sitt sanna sjálf. Það kenndi henni að sönn sjálfskilningur og sönn ástríða skapa eitthvað sannarlega sérstakt og djúp merkingarbært, eitthvað sem skín mun bjartar og vari lengur en nokkur þvinguð eftirlíking. Þessi lærdómur styrkti Ellaru til að baka með gleði sem hún hafði aldrei þekkt og byggja upp ástsælt bakari sem átti rætur sínar í sannleikanum. Sannaferð Ellaru veitti þér innblástur, gerast áskrifandi að Íselandi hefur fyrir fleiri góðsagnakendar sögur. Íttu á líka þú múnt beita þessum öfluga lærdómi í dag og skrifaðu í athugasemdir hvaða fræga sögu við ættum að deila næst.